iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-ura yung istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Ni Sir Romualdo. Itaman pi anak kalagit may mawag. Adda nga na patagay baga anak niya. Hello? Sana ka di madla nga makasingakin ka, honesto. Saan mat, sir? At ako man napatag nga ibagakin ka. Si Mang Pagdanimaan. Agkat kumusta mat nan, sir? Kan, mabit man lang. Api akas lasan kayo naragsak. Si Mang Pag nga tanadagsa na sakit na. Agpapaimbag madkit din. Si Mang Pag iti probinsya at impalakat ti doktor. Ang makabasaya at iti salunat na ti makalang api ti presko nga agin. Tinasayat, sir. Umayag kita balayo. Iti kasta, makitak ti kasasad ni Maan. Urat awan mataramidak. Kamasan nga tamad lang agsilos ni Alina. Amo ka sana palimad. Iti kayan-ayan mo dinagbalin a relasyon nyo iti kandimaan. Di yung pakadanagan ni Alena, sir. Nasingpot kan man nakaawat. O sige. Agyaman aglaunay. Noawan la ko matinapanan na. Kadwa ko mga agpasyar di tabalayo. Adda ni Honesto Maan. Himbay adagos dito balay kalpasan na nayawag ka si magpatkan. Honesto, agyaman na kiti panang sarong karmo kanya. Kumusta kan? Anya ti mariknam. Nakalusosyaw ka. Amang ano sana kung nagpayagpay, Honesto. San ka kumangagsaw di kasta, iha? San pa yan nagtinag leukemia ti sakit mo? Kat magasal ka pa eh. Nakarugayam ti sakit mo, Maan. Masyanakan ka. Nagkutong kan. Diyak na namasyan ka kanya, Honesto. Natanggan ti paginagam ni Maan. Uray bagbaga na asadan ngagbayag pa eh. San na kayat akasyan tayo? Saan ko nga mo? Inyawag kayam ni papati ka sa saan ko kan ka. Dito nga. Saan ka kumangagsarita iti kasta? Uray kas di tinagtungpalan ti relasyon ta. Kinadan ka anya nayat ko. Napatagkapelaan kanya. Kas may sagayam. Agyaman ako na, Honesto. Nagasatyak tama akayan ayat mo. Kayat ko, ama-am-am mo. Talagamat anya. Kalpasan anayawag ni Sir Romualdo o si Mangpat ni Maan. Pinasyar mo adago sa ni Jabalayta. Agimon ka kadi, Alena? Kadno, agi mo na? Anya te aramito. Naisurotaktakan ka nagkatawa. Amo kasan ka nagselos? Siyempre, agtalikakan ka. Amo konti ugalim honesto. Manakigayam ka. Nalaka ka amang makawan ka dagiti nakabasol ken ka. Wan gayam. Kunanimaan. Kaya't nakakano am-am-am mo. Sige, kaya't kumot am-am mo ni Maan. Kitaog man o sino din napimpintas ka na kami. Dati launay ti magustuakan ka, Alena. Sa anak na naman kasara kitikaskan ka. Agmay-may sa te Alena. Awan sa pulo mo no kasano nga impatag ka, honesto.
Nakita ka nagkuyog ta Onesto kan Alena. Ne. Kasta nakudto ti puso. Ngam, apay ngagselos ha. Nagpintas. Ngam, agpatinggaak lang amang buyaking kuhana. Anak, nakaadayo lang aro daon nisto kan Alina. Iso da pay laan tikit kita. Ne, ada kayo gaya mo nanang. Ay, kasano nga min na mapuutam ti sa sagpot ko aya. Nilatan Alina, ti makitchitam. Ay na, anak ko, saan mo nga arapa-apon pay? Ta saan ka ang maikarikan ko na? Amok day ta nanang. Aywon gayam. Kumusta? Tinapanan nyo? Ay, basit lang tinalako ka dagiti insosor ko adaing. So, mapampanunod ko nga agsublitan sa langan na di Palawan na lugar mi. Magani Sir Romualdo. Nga da ka kano diti farm yo. Isuan din hanong da ka dito eh. Si kagayam ni Maan asigon akayan ayat ni Onesto. Saan ka madanagan? Sa anak ngagselos. Kayat kamot ang makaamam mo. Agyam, anak. Madlaw ko man nakigayam ka, Alena. Naggasat ka ni Onesto. Onesto, saan ka matan ang matimtimag? Anyatis isil, ma'am. Kasta unay ti panangkitam kada kami kinimaan. Ngamin, kasla na bayagin nga agamam mo kayo. Naragsakak ka po iti dayta. Nukas pangarikan, tawan kasat ko. Balo nagtoy ti tanong ko, dagito ya kinaragsak. Iti maud-udi apasat ti panagbiak ko. Papa, nabayag kayo kadin nagtaktak dar iti asitib ko. Salmon nilingat dagiti luam. Anya ka diti pakalidayam. Masayangan ka katimot lang iti panagsinayaw ka ni Onesto. Basol ko, Papa. Saan ko pagbabawian? Gapunta jak kayat, amalaksit ka na kayo. Adan to agsangit, iti pupusay ko. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Naispalkan kan balay. Agyaman ka kini Apo Diyos. Tasana nagtinag alokim yati sakit mo. No daduma, Papa. Makarik na ak, iti panagputeng. Ang mga no iti may sabigat. Sanak to na makariing. Anya ka diti marikrik nam iti bagib, iha. Malaksida na kapsutak. Nalaka ka mabanog, Papa. Masansa na matagtagainap ko. Ngatak iti naglawa. Ahatin, kan pasigapuraw dagiti na tumatumasa ko. Hindi ha. Sumsumgarak ka dagitang ibagbagama. Kasla kayat ka manan ni pan iti doktor. Takayo mat gayam nanapina. Anya ka diti maipaay ko kada kayo. Kumusta gayam man ni Badong? Nabayagan asa na pimasyad diti balaya. Mabain ka no. Anya? Anya kumamot nga di pagbainan na nana. Gapot nakurapay laang ti panagbiag ni. Ayun gayam. Amok asaan ka ana irwam ngagsisiday ti daing. Agam naibaglak ko mga igatang nimot iti bagas ti baglakwak. Ay sus, naimas tayo tanana. Mano ka di amin di bayad na? Ay itud ko latan iti limagaso. Adtoy, 1,000 pesos data. Kukuhanin ti suplina. Ay po, agyaman ak unay barok. Ay pagkaunay. Kinibagayo kinibadong. Pumayag pa siya dito balay. Ay. Ibagayo asan nagbabain. Alawod, ibagak to day takan ko na inton sumangpet. At da ngamin si murutan na nagtrabahuan. Badong.
Danggayan nak na uminom. Mababayin kan sa unay. Mabayin na kunay kada kayo, Sir Honesto. Anya, sir. Honesto ko namlatan. Di mo kumapampanunod na baknangak. Awan gayam, napintas ka na pagpasyaran di Palawan. Tagay Jay ni Nanang, sir. Ngem, sa anak pa yan nakapan. Pituyak ngamin anay pas ngay, sir. Kandi makkel. Kada tao. Sumber kalatan. Sana nakatrang ka dayta. Kunak no asino itayan ti kasarsarita mo, Nesto. Ni ba dong matgayam ti kasangsang nga agin inom? Nagpintasan ni Alena. Mapainak pa yung mga iparang kadagiti mata. Oh, Badong. Saan ka ba tan matimtimag? Bababayin kan sa launay kini Alena. Napintas mat latin obyak. Uwan, sir. Uray la nakigtot ni Badong Honesto. Naguan lang arod. Podno napintas ka, Alena. Oh, makita Malena? Kung nagtupay kat asaan ka nagbindot iti panang pilik kan ka. Napintas ka lang ruden, nasimpat pa eh. Gabot madanaga na kadagiti bagbaga ni Maan. Himpang ko man iti ospital. Nasayat ka numuten. Anya ka diti bagbaga na kada kayo, sir. Naslagpagpagada ka niyak. Ba nagapagsidto kerak. Kaslawan kit din namnama pa yung agbihago nisto. Makita ket ag subsublimat ti sigud amaris ti kodil ni Mahan. Apay, ada ka di pa sa bali aparikot na, sir? Awan mo diti panagkunak. Gapot tayo di pagdamagak may papan iti relasyon nyo. Kasla nakalipat mo tan. Sir? Pasensya ka na kumang iti dayta na ibagakin ka ni isto. Amo ka naragsak kayo iti relasyon nyo, iti kaayan-ayat mo. Isumot lang, adi yun ang ti panagtuktok ko iti ridaw. Napasnag ti panagbasaw iti surat, Nanang. Ay, naggapo iti maysa akasinsid ko niya Palawan, anak ko. Pagaw-awi dendak. Agawid, bino agbakasin kayo laang. Duata nga agawid iti Palawan. Kat santan nga sublipay. Ha? Di, Jack ton makita ni Alena. Ay, Badong, saan mo kuman nga arapaapon pa ni Alina? Saan ka ama ikarikan kuha na? No kaano lang day dinadanon kayo kini Badong agsangsang nga giniinom. Nagtinulagan na pa yan nagang angawan. Oh, apay kasta tiisan mo. Hindi pa lang mapalpaliw ko kini Badong. Kasla dan halimod na panagkayat na ka, Alena. Sika ha? Naimbaglaangin na nagawid na ni Di Palawan. Tagal, iti dagayam? Wan gayam, mapampanunot ko. Agpasyartan to ijay. Kilaat man, anak kalagip ka. Oray siyak, nabayagan nga arapaap ko ti makapasyar ijay. Bayam, tano saan nagtulakit di ama kumikom. Agpasyartan to ijay Palawan. Di yun na ibagbaga, Nanang. Baknang gayam ti pamilyayo dito'y Palawan. Sakbay, anapanak nakigasang-gas at ijay syudad, anak amwak iti day di tatang mo. Adda saan, anakikinnaawatan, dagiti dadakkel ko. Kaandag iti kakabsat, ti amaak may panggap iti tawid. Naimbag ta tinalyaw ta kayo matlaang dagiti kasinsinyo, Nanang. Day talaunay ti pagyamanak anak ko. Malaksid iti family house, dakkel a kwarta tinabingay ko. At dapay pan nakabingayo iti dakkel abilog a pagkalap, Nanang. Baknang tayon. Aglalo tagmay-may sa kayo nga anak gayam. Diyak nabdabahan day to ya, nagbaliwan ti biyag ta anak ko. Nagadu, arigat tayo jay Ilocos idi. Titalaang nga. Saan ko na makita pa ni Alena? Saan ko kadi ngay bagakan ka? Saan mo nga arapa-apon pa ni Alena? Di ka kadi babain ka ni Honesto at nagsayaat kan ka. Mabainak, Nanang. Aglalo kin Alena. Ita, ta saan ko na makikita? Malipatak mat nga tan-a. Wun,
nakasarakan to iti sa bali a babae nga adda pa kay karyam. Ayon gayam, nalipatak matan. Ur-urain naklakit din ni Regina. Ita man laangan. Amakitak tilang akiti sarming. Udno nga dun tinagpaliwan tilang ak. Kanti pa makik. Sumaysaya at kanti pa nagrit na kiti pagi. Kitagyaman ako na iti Diyos. Kunak namatayak itin. Iha, ruwar ka kumay ti kwarto. Tanda mangur-uray kin ka. Sino papa? Ni Honesto, kadwana ni Alena. Agur-uray da iti salas. Ha? Apay nga ta. Wen papa, umaya kon. Ornusik biit ti bagik. Tanda ni sang kamot ta na nalasin maan. Ado din nagpaliwan tilangam ka di damo pa nagkita ta. Kaslawan sakit mo, maan. Nasaya atan ti panagriknak. Dakal ti naitulong dagiti aga sa tumtumarek. Malaksid ka dagiti sa diwa nga ikan kan natang nga ipapaunag ko. Nakatulong pa'y atik presko nga angin alang lang abag. Nagragsak ni Sir Romualdo ang nag-istorya may papankan ka. Aywan gayam. Amangan no kayat mo ti sumurot kada kami kini Honesto ngagpasyar iti Palawan. Agyaman na kiti panangawis yu kanyak, Alena. Ngam, amangan no jak pa'y kabailan ti agpasyari ti adayo. Naglaw ko ang naunag di pampanunodam. Adag di pa ilang problema, miha. Papa, naragsak siguro da Honesto iti panagpasyar di adya Palawan na niya. Nalagip mo manida. Di mo ibaga ngagsilos ka iha. Ala ni Papa, sutilindak. Ipod naman kanyak. Awang ka din tinabati ari kanam kini Honesto. Papa, saan tayo kuman napagsaritaan day tabanag? Naragsak day diyan ayat da. Bilang ko lang nga na may sa pagayam ko ni Honesto. Naragsak din ayat da. Nga maging ka saan da makapagkasar? Saan mo may baga? Noan niya ti pagtungpalan ti ayan ayat da. Kalaat kat ngarot, anak karik na ak itilitay. Ningamin Papa. Noan niya laditan ti maipalpalagip na kanyak. Kunak na nalipat ako ni Honesto. Ay, atik pa'y lagayam. Bueno. Adda pa'y laang pasit na dito'y pusok. Ngam, agpating kalaangan tita. Tapno sanak amasaktan. Basol ko matlang tiyamin. No apay ang nakasarak ni Honesto iti sa bali nga ayatan na. Talaga na pinta sa pagpasyaran dito Palawan, Honesto. Manipod perto, prinsesa. Bumalasiw tang agpasyar iti may nga isla. Kalaat at imbakal dagi ti daluya. Maulawak pa yan. At tinasayat. Agsubitan iti kabinta. Mari na kayo si Marco! Mari na kayo! Huwag nagpay sa Honesto. Madlaw ko nga girig at tibar ko. At di pa nakaulaw ko. Isalakan ta kami. Saan? Honesto! Mamatay tabat iti na ito agundaway. Kaya't ko as nga ara ko pakan ka. Ay, tagkakulay. Kasta ulit ipigargar mo. Pagkalmahan tirit na, saan ta matay? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Honesto! Honesto! Saan? Honesto! Saan? Diyos ko. Tagtagay na plakaya. Apa yung kasi tagtagay mo? May panggap ka ni Honesto. Naman din ikaw, anit mapaspasamag ka, kagikikis ka. Papa, mabit lang. Oh, Tagtagay na Papa. kahit hanya tinitagtagainip mo. Kasta unang ikis mo, nabaring kwasak ba eh. Natagtagay na ko ni Dahil ito, uminom ka. Agyaman na Papa. Iya, Honesto. Ngam, saan ko mapagsusurot dagiti pasamak Papa? amang ano pang panunutim launay. Agpuno ka man kanya. Uray ka di idi agayan ayat dan kani Alena. Ay ayat yung pailang disigod na kaya nayat mo. Diyak kaya't agulbot ka na kayo Papa. Maglunan. Ay ayat agpailaan ni Honesto. Sige, sige. Pagkalma ang tiriknam kat ituloy mo di maturo. Pasensya kayo Papa. Agsubli kayo latan iti kwarto yun. Pasensya kayo. Iti pan nakasing hakit iturog yun. Uray ta nagkalman dagiti dadakkel a daluyon. Mabalintayin ti tumapog iti tao nga kalap. Kabalan ti dakkel a bilog a pagkalap tayo asubaan dagiti a daluyon. Ha? Ani? Mabitlaang. Taon sa dayjay. Tao. Atidok tibok na. Babae. Ni Alena. Natay samaton. Umang angas pay. Nalmas laki ni. Masapol ang mairwar na. Tinainog na adanom. Nakapsutak. Sa dino ti ayan ko. Kwarto. Ti ayan ko. Ni Jack Mariro. Hospital dito eh. Apeng. Malagip kon. Ni Alena. Anya tinapasamag na. Sapay ko tanais palakas kanyak. Jack ni namnama. Akas Jack mapasamak ka na kami. Ni Alena. Ti amok. Agar arapa apak lang nanang. Ngam ni Alena ta ito'y. Kasano na kaumay ditoy? Anyat na pasamag. Dahil saan ko amay palawag, nanang. Orahin tayo makapuot. Kat mamuan tayo no kasano anakadanon ditoy. Kadwa na nga ta ni Honesto? May sana anakitak anakadasay iti igid ti baybay. Ti amok na tayon. Adaso magmamano sugat iti bagina. Ngam nabiyag pay mat. Pina, puddo anakapinpintas unay ni Alena. Nang, daytan, makapuuton. Ay, Alena, kumusta kan? Siya sino kayo? saan na kami ang mailahasin? Saan kayong am mo? Anya tinapasamak kanya? Apay nga daak dito eh. Nabati kayam ni Papa ti cellphone na.
Naganon nesto tagparparang iti-screen. Sumlatak. Ang mga ano napatag matibagana. Hello? Maan. Honesto? Amo ka mas daaw ka no apay asyak ti simong bat. Nabati ngamin ni Papa to'y cellphone na. Siguro, nakaragragsak kayo ka ni Alena iti panagpasyaryo di ta Palawan na niya. At dadakil ang problema. Ah? Aging kaita. Saan dapat ang nasapulan ni Alena? Saan ka amawatan? Ano di kahit mo asawa nun isto? Tagas din ang pasamat. Naarinab-nab ti barko iti panagpasyar mi kumaitimay sa nga isla iti Palawan. Kunak namatay kami idin kini Alena. Diyos ko. Kitagtagainap ko. Honesto? Nais pa alang kagpaiso. Gam ni Alena. Kita niya. Barang masapulan tang tumatang. Ay, Diyos ko. Sapay ko mata maispalakaskan ka. Saan ang pagagawin dito Ilocos? Aging nga awan pakadamagag itinapasamak kini Alena. Ay, Diyos ko. Nagsubli ni Papa. Nadlaw na siguro. Nabati na ti cellphone na. Mabait nga. Nagsublin sa ni Papa. Isunti ka sa ritam. Kanya lakit din dayjay at trahedya. Kabayatan, tinaragsa ka pa nagpaspasyan na. Kita man lang nagpaiso na kiti pasamak. Papa. Anya nga tang tinapasamak ni Alena. Nasakit man nga awatan ni Honesto tinapagtang iti kainayat na. Ngam, nawan gasat ni Alina, awan maramidan tayo. Kaasimat ni Honesto. Nadlaw ko ititimot na tiliday. Ken panakariripok. Talaga nga'y ayatin na unay ni Alena, Papa. Maanri ha. Payakas dati pa ng matmatyo kanya, Papa. Sakay na ko, Ma. Kasi bibiyag pa ni Alena. Kung ang amin ni Honesto, saan ka nung agawid dito yung Ilocos? Aging gaadida makita ni Alena. Kasanun no. Ay Diyos man na nga asi. Amuyo, Papa. Kabayatan na kasarsaritak ni Honesto. Kastaon na pa nagtibayok. Nalagip ko nga minti. Tagtagainag ko. Maipapan ka ni Honesto. Naimpag. Tanagbiyak matlamang. Kumusta kan? Anyat marikrik na Alena. Akon katipay ti malagip mo. Kurang laang nga itugtog ko ti ulok ititiding nana. Talaga nga awan ti malagip ko. Bareng no aksublin tumutla ang tilagip mo. Sino ak ngagpaiso? Kasano anak kadanonak ditoy? Ay, naamnesia nga ta. Awan apulos malagip na may papan iti kinatao na. Balasan ko. Ituloy mo ti aginana. Agdardaras nga agturong ni Nanang ditoy. Hapay nga ta. Badong! Pina, badong anak ko. Nasarakan da ka nung tinarinib-nib abarkaw. Anya ti kunayo, Nanang? Adahatap ko. Dahil abar ko tinagluganan ni Alena kat nalabit kaduanan ni Olisto. Anya? Nupudno day tangay bagbagayo. Saan amabalin amamon na nga dito ni Alena? Ay isaan mo nga ilamang ni Alena? Madaksal ka lakit di. Saan ka amabain ka ni Olisto? Dayto yung tigundaway ko, Nanang. Ne, kanya ti kayat mo asawan. Awan pulos ti malagip ni Alena iti kinatao na. Saan ko nga ipalubos amaya dayo kanyang?
Oh, badong. Madanagan ti langam. Ti amom nga taket, napukaw akon. Nakita da ka dagiti kasinsin ko ang nagturong dito igit ti baybay. Yaso ngayon may kasinurot. Saan ka madanagan? Awan ti panggap ko nga aglemes. Alena? Ay na, nakapinpintas ka launay. No amom lako ka. Ay, ayatan ka unay. Saan ka mata na makatimag? Kit-kita anak matlatan. Ah, nakapinpintas ka ngamin, Alena. Agpaiso? Agyamanak. Ha, kita ang tilumlum nagkainit. Nagmayat ti Maris na. Ako namnog tatapaw iti kaslaawan. Patinggana amang liwang-liwang at taaw. Naibaga ni Papa nagkita kayo. Kaano pa ya si Mang Petkan? Kamusta ka na? Nalidaya kasi Mang Pet. Nasuro ka makabulan ko iti Palawan. Kasanda na nakita pa ni Alena. Makipagrit na ak, honesto. Ngam, apay, ano talaga tinapasamak na? Awanan ti kaya nayat ko. Nagkastang matenday tapasamak. Nakaragragsak kayo anak pasyar ije Palawan. Bayat alumlum na ti barko. Nakairo ti panangarakop kanyak ni Elena. Malagip ko pa lang ti langana. Asaan anak kaigbat kanyak? Saan mo apo kang tinamnamam? Amangan no si bibiyag madlaang ni Alena. Babalawan dak, dagiti naganak ng kana. Ngam jakmat nagayatan tinapasamak. Sige kakadwa, pagtitinulungan tayo ngay disyaag dagiti nakalapan tayo. Itay pa nga gururay dagiti komprador. Ah, Alena, anya ti raramidom ditoy? Ay na, impilit na ti simuro ti igit ti baybay anak ko. O anya, nakaado kayon sakit day. Oo nanang, naranaan mi ti pangan dagiti ikan. Ay na. Nagbak ng kayo gayam. Nagdakkel ti pilugyo pagkalap. Kakadwa, saya atin yung diskarga dagita. Paglalasinin nyo dagiti dadakkel kan babaset. Wow! Nagadot na gito nga ikan ba dun? Nagdadakkel pa'y. Anya tinagan na gito nagdadakkel nga ikan. Ay na, balasang ko. Nagduduma a klase da kita. O agpaigit kakit day. Umayan da kiti komprador. Badong, itay pa'y asimrek ni Alena iti kwarto. Anya palat aramidem dito irwar. Nang, saan ko mas baalan ti kinaragsak ko? Saan nyo kadi anadlaw ti kinasingid ni Alena kanyak? Ukat, anya ti kayat mo asawan iti dayta. No, armag nga ta. Di naksiguro payin anya. Saan ka amang namnama? Amang ano masaktan kan tulaang anak ko. Laglagi po. Awan, ti malagip ni Alena, iti kinataon na. Nasaysaya at pa'y nukasta nanang. Iti kasta, sigurado nga yat anak ni Alena. Maditi kasta pang panunod naman ako. Pananggundaway daytan. Amang ano pagbabawi ang tulaang ti amin, ha? Didak ko maublagan nanang. Ay ayatag unay ni Alena. Pasensya kay lako man narabian kami unay kinmaan. Saan mi matan na napuutan ti oras, sir? Nagadungan mi na nagsarsaritahan mi, Papa. Gapo iti kinaragsak mi. Dandanisan mi pa yan na napuutan ti oras. Awan na ni aman na honesto. Amo ka na talaga ni Maan. Makikuyog ken ka. Sa anak na rin agbayag, sir. Kat na. Rabi una yan. Sige, agan-anad kay ti panagmanihom. Maan? Maan, madlaw ko katag subsublin ti sigod akin nasingid yo ken honesto. Amangan no,
Nagsindobyan kayo ba din? Ha? Ala ni Papa. Punggayam, saan na ka di na malaglagi pa ni Alena? Saan may pagsarsaritaan day ta, Papa? Ngam, nakailaliwag san? Naaklunan, tinapasamak, iti day di Alena. Nukas pangarigan sa agarmanan keng ka. Aklunam ka di. Diya ka mo? Noan niya ti sumbat ko iti day ta sa ludsudyo, Papa. Ang mamuyo. Agpada kami anaragsak ka ni Onisto. Tunggal agkuyog kami ngagpasyar. Nagpintas gayam apagpasyaran dito igit ti baybay. Nukas to'y arabi Nangrunak at salag. Alena? Oh, apay ba to? Nakapinpintas ka? Agyaman na. Sapay kumata di nakaguray ti dito ngay pudnoking ka. Ay ayatan ka. Agyaman na iti panangimatag mo kanya. Asidagdirik na ken ka. Diyak amo no ayat daytoy amarikrik na para ken ka. Makaurayak no kaano nga klunam ti panagayat ko. Alena, mabalin ka di nga prusak ti dakulap mo. Kayat ko ngay parek na king ka. No kasano ngay ayatan ka. Oh, maan. Apay ngagluluwa ka. Pasensya kan. Diyak malabdan ti. Agluwa. Gapo iti ragsak ko. Tiyampo kiti mataya ko na. Diyak namnamain nga. Agayan na yat kamanin. Agyamanak. Tasaan nakgaya manalipatan. Jakon kayat nga agin natayo tapay. Ikarik. Saan kanton alipatin? Namabalin? Kayat ko nga kasartan. Ha? Anya di ko na. At datan iti umno nga edad. Umanugot kan. Kayat ko nga kasartan. Tapno saan ka na mapukaw pa iti biyag ko. Saan ka kumagumanat? Ikanak kumay tinaan-anay apanawen amang panunot ana imbag iti amin. Pagduaduan na kadipay laeng? Saan mat nga iti dayta? Ayayatan ka, honesto. Ngam pampanunutek. Kasanon no? Kalaat nga agsubli ni Alena. Naawat kong tinapasamak ni Alena. Kat bayat lagi tinaragsak ka nito apa nagpaspasyarta. Nariknak. Nagsublin ti sigod apa nagayat ko ken ka. Ngam. Salod-sodak man ken ka. Kasano? No si bibiyag kayam ni Alena. Anya ti aramidam, honesto. Imposible ang mapasamak dayta. Ngam no bilang pumudno dayta. Nagasawatan. Saan ang nagbaliw tiriknakan ka? Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumarunong pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunong ngayon kami patangatang. Jack ni nang namaday dyan ngayon baga kanyak ni Maan. Mariknak. Awan pa nagduwa-duwa na kanyak. Ngam, kasanon. Nupod na si bibiyag pa ni Alena. Kat kalat ngagparang kanyak. Alena, sa di naman tiyan mo. Pakawanan na ko ma. Ngam adan ni Maan dito'y puso.
Manyala di tanti dinamdamag mo nga min kini Onesto. No si bibiyag ko man ni Alina, nagparang ko man. Jak man amo, papa. No apay kalaat latan nga imapay iti panunot ko ti kasjay. Adda ka di pa nagduwa-duwam kan kwa na? Mariknak. Ngay ayatan nak ni Onesto, papa. No pay, jak na naman idi nga agsinublian kami. Hingam na. Arumbang ka di. Ang makikasara kadagos kan kwa na, papa. Adda kayo ni ti husto nga edad. Kinapugno na. Mailiw akon ang maandaan iti apo ko, iha. Papa. Iso tingiting manay bagirik na. Sa bagay, narigat ngagpaiso ti agdardara sunos. Lumabalin. Saan kumapay akadagitoy, papa? Jak maawatan. Noan niya daytoy nga umapapay itiriknak. Jak mas baalan ti kinaragsak ko iti panangaklon mo iti ayat ko. Natungpal mo't lang tinabayagan nga inararapaap ko, Alena. Batong, Di kahit ko asawan. Manipod nakita ka. Nagrusing ang ti panagayat ko king ka. Agyaman ak tamay kariak king ka. nasingpat ka. Nariknak ti kinadungmom kanya. Saan narigat asursuruan ka nga ayatan? Ikari kalena. Kanayon ta naragsak ti panagayan ayat ta. Agyaman ak iti panagayat mo kanya. Uray saan nakpay unay ng amam mo. Amamukan. Tigait ko asawan. Amo ka nasayaat ka. Kat may kari ka unay nga ayatan. Kamadyanan na. Natungpal mo't lang ti arapaap ko nanang. Kaayan ayat ko ni Alena. Sigurado ka? Nga agayat mo't kun ka ni Alena? Mariknak na ita nanang. Naglaylo kanya. Kas nagasawa kamin. Kasarlangan ti kurang na. Ay, badoong kasanon nagsubli ti lagip na. Numalagip nanton ti kinatao na. Sigurado, panawan na kanto katsubian na ni Onesto. Sino nga onesto na napina? Nangag ni Alena ti pagsarsaritaan tan. Katagari kayo nanang. Kwa, Alena ni Onesto. Daji ubing anamam mo ni nanang iji Puerto Princesa. Awan, kastangag pa iso. Agyaman na. Tayo manugot ka matlahan nga agkasartamaan. Pinampanunot ko ana imbag ti amin, Onesto. Gapo ta mariknak ngay ayaten na. Ket nariknak mat ngay ayaten ka. Awan ti kapuna sa anak nga umanugot nga kasartan. Itapelang. Nakaragsaga kon. Oray siya. Naragsaka ko na yunay. Pudnoti ko na ni Papa. Panawanan. Tapno agkasartan. Adatan iti husto nga edad. Amo ka ni dahil pinipapang mo. Kaya't ko akasarita tamatlaeng. Sakta planuan tanong kaano ti kasarta. Amunan. Inyo man ko ana imbagken ko ana. Noom-numot laang ti panggedeng ko. Sakbay nga manugot ka makikasarken ka. Umanugot nga ta makikasar ka kanyak. Awan ti problema ken Papa. Pabor la unay ken ka. Nagsaya at samot ti panaggayem yo. Taidisin mang puweta ka masakit. Inyawag na adagos ken ka ti kasasaad ko. Wen, nasaya at launay tilinangan mi ken papang mo. Ura idi saan tapay nga agayan ayat. Tinadlaw ko pa'y kitdikin ni Papa Idi. Kaya't nangagsinublian ta. Ngam... Diyako ni Tuloy, Onesto. Amo ka mauwatam ti kayat ko asawan. No may panggap iti dayta banag. Awan isusupiat ko.
pabura kiti relasyon yo. Kiti paay ko ti pamindisyon ni ti plano yo apan nagkalaysa. Agyaman naklaunay, sir. Baba, wen, day tati rumba nga wag mo kanya, taday tantumod lang di pagtungpalan na. Agyaman unay iti pamindisyon nyo, papa. Ket, kaano nga rod, ti plano yo apan nagkasar, iha. No mabalin, saan di ko man nabaybayagan pa eh, papa. Oo. Napaot mo't nga tanti makabula na panagsagana mi. Kasla dadaras ka mo tanyag kasarta. Kasla da itartaraya ma. Sika lang ti ayayatek, maan. Apay nga binabaybayagan nyo pa lang. Agawaan nyo kidin, tapno addan apo ko. Ni papa mat. Agplano kami paimot akin ni Onesto iti panagkasarmi. Apo ka dagos ang tibagbaga. Kaya sumula tungpal na, di uray pa yung singin. Naimbag ta na ira na apaya banda kayo di Ilocos, nanang. Ibawon kayo kumatap no amon nyo ti kasaat itan ni Honesto. Apay, anyat kayat mo amaabuan, may panggap ka ni Onesto. Urean niya ditan? Nanya ti madamag yung may panggaping ko ana. Daisun to ti padamag yung kanya. Tulungan kayo amang irubot ka dagiti arwatan nyo na napina. Papanan nyo ka di? Kuha, mapanak ijay Ilocos. Ngam, sana nga agbayag. Ilocos? Apay balasan ko. Nakadanon ka ka din ijay Ilocos. Saan pa'y nana? Sa dino ka diti Ilocos? No jak tupay amo na Tagaloak. Aging ga ita. Awan pa'y pulos malagip ko iti kinatao. Aging kaita. Saan pa yan nagmaumaw ti kinaragsak ko? Kasla tsak pa'y lamamati. Adumanon dahi ito yapasat iti biyak ta. Saan ka kadipela mamati? Agin inarakop ka lang arutan. Kalpasan dahi di pa nagsinata. Sana nagbayag. Nagsakita kiti nakaro. Tiamo kitin mataya. Sa naragsak ti ayan ayat yo kan ni Alena. Numabalin. Saan tan alagi panday ta? Sa di naman ti ayan ita ni Alena. Amok ang naragsakan. Naimbag ta si mangpat kayon kan maan, Onesto. Itay pa nga urayin na kayo ni Pina. Ay, naimbagnal daw yung kanimaan, Onesto. Naamwak kini sa Ronwald daw, agasawa kayo matgayab. Huwag gayam. Nalipatak matin tinangawis ka na kayo. Kumusta kayo matidya Palawan? Ay, nasaya at matbasitan ti pa nagbiag me. Kinaasyan da kami matlaan, dagiti kakabagyan me. Kat, natawid ni matlaan at isa ni ko ana ibati, dagiti dadakil ko. Sige. Ituloy yung teksar-sarita, Pina, Onesto. Panawang kayo pa eh. Sige sir. Aste, nanapina. Kadwayo ka din ni Badong? Mailiwak matindi gayam ko. Siyaklaang, tinagawid. Gan nagsubli akmat lang nga dagos di Palawan. Da kayo matkayam tinagkatuluyan kanimaan. Talaga saan nga mo tigasat na? Tadaga po na, no ape anak po ko na Elena. Naragsaka ko iti panagdan nami kanmaan. Alena! Anak kapaspasan ka, balasan ko. Alena, agrin ka! Tagtaginip na kayan ti amin. Lumlumnad kang pa iti barko ang nagluganan mi. Anya? Aging ga anak kaibutak iti kain narakop ko ang lalaki. Ay, Tanya, sangko. ni Onesto nga ta, ti ibagpagana.
Dandani kayan sa atin makapangkan kay Lunes to, Papa. Masadot ako mapaya bumangon. Kasla agkakapsot ka maululaw. Oh, madmadi ka titirik nam? Sakba sumrekak. Idawas ka pa lang sa ospital. Unisto iho. Siya ko unti mangipankin ko na doktor. Amang aginawan ti asawam. Tsaka mo, Papa. Talaga nga kakapsuta. Ala, agsubli ka pa ilangarod nga gidday ti kwarto yo. Paliibog pa'y tibagik, Papa. Barang sumaya at tuntirik na. Kat mamigatak tuan. Ad-ad ang agkapsuta. Nuawan ti may paunag ko. Sige. Nalpasakon, Papa. Agdi ko sakon. Makamukay ton kinimaan. Kat ne, ado pa'y tinapatag nga si kaswa kayo opisina. Itay pa ya palpaliiwan ka ba to? Naunag sakit ti pagpanunutan. Jay ka di natagtagainap ni Alena ti pagkariribo ka. Nana, Nakaununag ti sinaay mo. Kunak ngamin kan ka iti. No agsubli ti lagip ni Alena. Ay, delikado. saan ang mabali na mapasamak day tanana? Tsak kaya't ang mapukaw ko ni Alena. Ay ayaten na ka. Tadi na amo ti kinatao na. Ngam kasanon. No. Ay. Amo. Tinatagtagainam na. Kat mangipasimuda ag adandanin ag subli ti lagip na. Ay ayat unay ni Alena. Amuyo da ita. Hindi pa'y laang nanang. Kas panangisalaysay ni Onesto, idinagawid na kaya Ilocos. Limnad kano, tinagluganan da ang barko. Sakbay ngagsubli ti lagip ni Alena. Masapol ang may kasarkon. Kat awan ton ti maaramidan na pay. Nay, apay anas dao ka. Kaslagas sao tamatan. Tamay may sa abalay ti pagnanaadan ta. Dahil ti pangipapan lagi ti kaaruba. Kat agyaman nagtaamom adinayaw ti kinatao. Gapu tayo ayatan ka unay. Napanunot ko na saysaya at no kasaktan. Saan ka kumaamasaksakan ba do? Amok nga ay ayatan na kunay. Ngam sa anak pa'y anak kasagana. Di na ka di ay ayatan? Ay ayatan ka unay ba do? Saan ako maapagduaduan? Uray saan ko pa'y akayat ti makikasarkan ka? Ang bayam ta panunutot ana imbag ti amin. Sige Alena. Ngam sana mabalin. Masapol ang mapilit ko na Alena ang makikasal kanya. Aray ko, Ane, apay Alena. lahat ang nagsakit ti ulo. Nakasaksakit. Kaslamabtak ti ulo iti ut-ut na. Alena. Marigata na pa yan nga umangas. Tulungan ako ma. Alena. At tibayan nag-aging niya iti kwarto. Umpot ka. No namin anon ngay bagami kinonisto ngay pandakay ti doktor. Numanon nga aldawa kanayon ka nga kakapsot. Mabuti nga nagpaakas, Papa. Kasanon no. Nagsubli ti sakit ko. Ano niya? Ngamin patalga ti doktor hindi anayimbagan kan. Babaan ka dagiti agas sa tinumtumar mo. Nalapdan ti panagtindag ko maalokimia ti sakit mo. Saan ang mabuting amatay iti, Papa. Yamita. Nakasawa kami ko Lunes to. Mabuting ako. San ka amatay ha? Ngam, Iso amasapol ang maipakita ka iti doktor. kasanon no kasat kung ti matay. Pagkalmam ti Regnam. Sanda ka mapukaw kini Unisto. Itawan pa asaan nakasinabat ni Maan. Kung nadya katulong,
Asipod si Mang Padakan papamanipod ospital. Saan ka no pa mo iti kwarto mi? Mapanak man iti kwarto. Maan? Maan? O pingagsang-sangit ka? Pagkawanan na ko, Honesto. Apay? Apay akas taong iti sangit mo. Nadingitag. Ngam saan ka maipayan? Iti anak, iti uray ka anuman. Anya ti kahit mo asawan? Saan ka kumangagsangit? Pagkalmahang kiriknan. Laglagit pam. Pagtuyak ang mga ayat kan ka. Kung ati doktora nakapsot ti resistensya ti bagik. Pagkagano ti biyag ko no agsikugag. Kat ang mga Luis upay ti pagkatayak. Anya? Ngamsa na balin. No patay matlaang ti pagtumpalak. Kaya't kung ada maibati ka pakalaglag ipapkanya ko, Nesto. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Saan ka nagliday? Amangan mo makapadakas pa iti salunat mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Honesto, kumusta ni Maan? Nakaturog ka din? O sige, tumagay ka no kahit mo di uminom. Itala na makita ko uminom ko iti arak, papa. Ridugyak pa lang itay sakbay amang rabi tayo. Pagpahimas iti kan, kan bareng maala ko na dagos ti turog. Masyan ako na ikanimaan. Naiturog na pa ikat hindi ka nagsangsangit na, papa. Saan na maawat? Saan na mabalinan nagsikog? Sayang. Inararapaap ko pa iti madaan iti apo ko. Kalpasan na. Maawatan kayo, papa. Anam, napatpatag ti biyag ni Maan. Nagyaman na kiti pa nang ipatlag mo iti anak ko. Kandi pa nakawat mo. Asan kayo amadaan iti anak? Saan tayo ang maawanan ni tinamnama, papa? Manangaasi ti Diyos. Ay ayateng kaunay ba doon? Mariknak mati pa nang ipatag mo kanya. Maawatan ako ma. Anya ti manglaplapad king ka, tapnog kasartan. Diya ka mo. Saan ko ang maawatan tirik na? Anya ti kahit mo asawan? Saan ko ang mailaglawag? Sapay ko matamawatan na. Amumutin ti kasasaan ko. Aging nga. Saan ko ang malagip no kinasasino ka? Di ka pilitin, Alena. Nga, diyak ipalubos ang mapukaw ka. Uraya sino ka pa'y? Laglagi pum ko, ma. Ay-ayatan ka. Nanapina, da kayo gayam. Saan na maisin at ipadagkita may timang liwang-liwang at taaw? Naunagsak at ipampanunutam. Saan nak nga inggaan ni Badong? Numabalin. Pilitan nak ang magkikasarkan ko na. Ha? Kasta. Ay, makadlawan ni Alina. Diyak mat maawatan tirik nak nana. Adasat sa pulin ti bagik. Gapo nga ta, taaging ga ita. Awan pa iti malagip ko iti kinataok. Alina, ha? Anya nga tati kahit asawan na jay anatagtaginap ko nana. Adda nga ta pa kay naigan tinalnard abar ko iti kinataok. Oh,
Naklaat kan sa iti pan nakakitam kanya kagtugtugaw iti abay mo. Anya ka di man iti pampanunutan. Di ka matanagan kanya ko, Nesto. Amo, malagip ko laang ni Badong. Abaya di yu pinasyar ida kan nanapina. Idinapan kayo ije Palawan. Saan ko na pinanunot dayta? Gapo iti nalaw sa panakariribok ko. Honesto, kasanon no, si bibiyag gayam ni Arena. Lalagip mo man ang dayta. Kas pangarigan. Dakas tigasat ko ket kilaat nga agparang ni Arena. Dapay kung daway yung agsinublihan sa kati. Di mo panunutan dayta, maan. Saan ka mapukaw kanya? Laglagipam. Dito'y posok. Si kalaing ti ay-ayatak. Awan ka ti bagbaga ni Alena. May panggapiti na tagtaginap na nana. Dito ti pagyamanak ni Alina, Badong. Naisingad na namin pinsan ti bagida kanya. Isungawan ko matirason. Tapno saan nga manugot nga kasal kami. Awan ti mailimad na kanyak. Adda pa nagtalag na kanyak. Anya ti kaya asawan iti dayta nanang. Awan pa nagtalag ni Alena kanyak. E din tutakain ayat na. Isa anak kasta ti kahit ko asawan anak ko. Sa bali lang amin, no pada na babae ti kasarsarita na. Panakunak, mangrugin nagsubli ti lagit na. Sana mabalin dayta nanang. Ne, kabuteng mo no agsublin ti lagit na. Amok, ngayayatan nakunay ni Alena. Masapol ama alukoy kung agkasal kami. Saan mo apilitan no saan pa anak kasagana? Iparik nam ket di tinalaos a panagayat mo ken kuana. No anyan tuman ti mapasama kas pangarigan ta agsublin ti lagit na. Ay ket awatem to kuma ti kinapudno. Nadlaw ko anapasnak ti panagsarita yung kinibadong ina. Nagbainak anak ibiyang. Siyak ka di tinagsarsaritaan nyo? Alina, malasang ko. Ay ayatin na kaunay ti anak ko. Ay ayatik matunay ni Badong ina. Ket, gapoy ti dayta. Kayat na nga kasar kayon. Diyak mat maawatan tirik na nana. Kasla damang laplapod kanya. Ay sus, agsubsublin sa nga payson ti lagip na. Nana, kailaan nagulimag kayo. Adda ka di ilimlimit yu kinibadong may panggap iti kinataok. Ay awan, awan balasang ko. Pakawanan naklakuman niya po, Diyos. Marilibo ka naklaunay. Asino ak talaga. Dahito iti may sa agapuna nga agtukyad tirik na makikasar kinibadong. Oh, kasla may liliwan ka matin na nangarakop kanyak, maan. Apay, saan mo ka di akayat? Nga aglailo akin ka? Ay ayatin ka, Honesto. Ay ayatan ka matunay. Agyaman na. Ininot mo't laangan ang malawlawagan ti panunot ko. Saan mo ka di ang madlaw a pumigpig sa akmanen? Wan, madlaw ko dayta. Ti paglidayak. Saan ka maipayan iti anak? Oray may sa kumalaan. Saan pa lang nga dayta ti pananutam? Uray awan anak ta. Saan nga agbaliw ti panagayat ko kan ka? Oray no. Oops. Sabadi dayta isa mo ha. Oray no di mo ituloy nga ibaga. Amok man iti pampananutam. Katawaan nakpay. Kaman. Honesto, agyaman ako na ikan ka.
Si Katigapuna, tuhapay at tarigagayak pa'y ti agbyag, itinapaot. Nangag ko tinaragsa kapanagkinkin na tawa yung agasawa. Bana kapakaragsa ka ko na iho. Papa, awanan ti problema tayo kinimaan. Nasarantan, kinaragsa. Gapuday ta amin kin ka, onisto. Agyaman aklaw na eh. Pagribang timang paragsa kiti asawak, Papa. Nay talang. Talagang sang awanan namna mapahimadaan kayo iti anak. Dahil ako matikayat ko alitli ka na pagsaritaan na mabalin, Papa. Diyak kayat ngagliday ni Maan. Pasensya ka lang kuman. Tinapatag ka niya. Tibiyag ti anak ko. Imbaga mo ti doktor, ngawan pagdanagan tayo iti salon at ni Maan. Dahil talaan, napaggat kan ko na ti agpas ngay, Papa. Isardang tayo na pagsaritaan dahi tananang. Ang mga numangag na kayo ni Alena. Kagap-gapo kiti kwarto ko na. Ay, mas titurog na anak ko. Badong, dandanin mapasawak ti pagbutbut ngak. Sana mabali nanang. Saan mo ko maapilitan ni Alena? Ang mga nukagura na kanton. Dikit di aramidam. Ipariknam tinalaos a panagayat mo kankwana. Nanang, kurang ka di pala ang dagiti raramida. Ay, ad-adapay nga ipaayam iti panawon. Tauray saan kayo pa nga agasawa kat dumdumwam. Masapo la maawatam ti kasasaan na. Nanang, No bilang taag subliman ti lagip na, barang agtali na ito iti puso na, ti patem patagyo. Amom na tan di pang sarakam kanya-kanya batong. Ayuyang ko dito'y igit ti baybay. Alena, ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat unay, batong. Umanugot ka kuman nagkasata. Ikari, naragsakto ti panagdinata ng agasawa. Saan ka kumaagumanat? Saan ko amawatan ti riknak? Kasla sa anak pa'y anak kasagana. At dasap sa pulag ang kurang kanya. Ha? Mao makasiguron ang makangag iti dayto nga ibagag. Numasarakak tong ti kurang kanya. Ano agsubli ti lagip ko? Nakasagana akto siguron ang makikasarken ka. Tariring mon sakit day. Apa nakarupangat ka? Kasta unit ikurutrat tamogin mo. Diyak na puutan ana iturog ko gayam nana. Naibangon ko ti panagsakit ti ulo. Anya ka di ti marikrik nam. Amagano kayat mo ipan ka iji ospital. Awan ta nyaman na nana. Agtempla akman kit di iti kapik. Tabarang mabang-aran ti riknak inton madamdama. Bay am siya kung ti agtimpla iti kape. Agtugong kalatan dito'y salas. Kababain pa'y kada kayo nana. Talaga ang maulawak. Ay, sus Maria Josep. Ay, Alina! Ay, nagdardaran ti ulo na. Ay, naidasa yan, di ti dapar. Ay, nabadong, madanagan ako, hindi matlag sublin ti puot ni Alina. Ang mga namapakaruhan, iti pan nakaitubag ti ulo na. Tenang, anyang amin din napasamak ni Alena. Ina, nakariing, nasakit ka no ti ulo na. Itay mapan ko maiti kusinat, agtibla iti kapina. Ang natumbamagtan. Naitugtog ti ulo na, di tadatar. Anya ti ko na ti doktor nanang. Ay, Ang mga no adapasit ti ulo na nadangran kat masapol ang masitiskan. ay, no iso ti kunada, ay kat masapul atap no masigurado no natalagad ti kasasaad na wano saan. Ngam urayan tayo kano ang makapuot. Yung saan matla makapuutan nanang. Uray siya madanagan akmatan. Ay na, sige, panawan ka pa dito anak ko ha. Ay nakmamadag kararag iti chapel. Sige nanang. Diyos ko. Ispalin niyo kuman ni Alena.
Saan nyo ko mga ipalubos nga adadakas sa mapasamak iti ayayat. Narigat ngagpahisunupasik at trabaho lantan. Masapol nga galiwak sa itaymot. Wen nga rin, Papa. Nabayagan na jak nakapanadya pagudpod. Honesto, saan ka kadi maktangan ngag maneho? Ano niya ti ko na sublatang ka inton makadanon tayo jay baruyan. Saanan, Papa? Kabalak na ito eh. Malagip ko mani ha. Kumusta ti Marikriknam? Ditak pa kadanagan, Papa. Awan sakit ko. Oh, nakadayo tayo mat gaya man. Dahil itong dagiti windmill, oh. Wan nagpaiso. Honesto, isardan mo pa ilang ti kotse. Ag-picture tayo pa ilang dito eh. Ang mga numaldawan tayo una adumano di pagudpod. Into nagawid tayo langan. Ay, umiyan tayo mo di pagudpod. Pag gusto man langan ti asawa mo nisto. Sige ka. Amangan no agi nawak, dada ka sa mapasamak iti si Kugko. Magitam. Sige ha. Ay, agar arapa apaktay daeng. Amok lang aruda na sana mabalin. Badong, agar-arang ang alina. Ay, agyaman ang Diyos ko. Impangagyo, ti kararag ko. Pag sinsinublatan na tayo akita ni Alena, nanang. Kaslalas-lasinan na tayo. Sa dinagtayan ko. Badong, nanapina. Alena, apa yan nasdao ka nakakita kada kami kininanang. Ket, kumusta ti Marikriknam? Sungbatan nyo ti sa ludsod ko. Ti maudi ang malakip ko. Nakaara ko pa kini Honesto kabayatan alumlum na ti barko. Ano kasta? Nagsublin tilagit mo, Alena. Ni Honesto. Anya tinapasamak na tayo ayat. Nakapsut ka pa ilang, Alena. Ituloy ni tagana na. Ay, Napasama kong pipagputput ka. Saan ang mabalin ang mapuka kong Alena? Ipalupos. dahito yan tayo ibagbagakan ka, anak ko. Itata nagsublin tilagit ni Alena. Inosenten, itinakbalin a relasyon niyo. No tinulungan tak kumanang ang lukoy kina Alena. Di nakapagkasal kami. Dakdakkel ti problema nung bilang kasta tinapasawag. Badong, nanapina. Tulungan dak ko mga agdamag no niya tinapasamakan kini Honesto. Alena, landanin makatawon tinapalapas. Nakalasat ni Honesto iti day di pan nakadisgrasya yo. Lipa atamon. Gaputa siya akong tikayan ayat mo, Alena. Anya ti sasawang ba to? Uno, ginuntawayam ti pan naka-amnesia. Dumngag ka, Alena. Saanan ani Honesto tikayan ayat mo? O siyak. Badong, saan kasi katay ayatag? Ni Honesto. Nanapina. Nanang, panawan na kami pa ilang kini Alena. Kaya't ko adwa kami lang agsarita. Saan mo papanawan ni Nanapina? Uno, pinagtilnulungan tak ka di. Tinasaya at na kayo laang adu at agsarita, Badong. Alina, sa balin to ti ay panagsarita ta, balasang ko. Sige, panawan tayo pa'y. At addan ti pan nakariribok ko. Anya ka di dagiti na pasamag kabayatan ti pan naka-amnesia. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Duduatan nga agsagsaang ba to? Itay payla ang ngarurayag ti panagtimot mo. Sakbay ti amin. Dumawatak iti pamakawan mo, Alena. Gapu iti pananggundaway mo kanyak. Sakbay aguraan ka ba to? Ikang ka iti gundaway ng agpalawak. Nabayagan nga tanalimod a panagayat ko king ka. Idedatayo pa lang iti Ilocos. Amok. Saan lang asyak tinakadlang?
Uray ni Onesto. Saan kong amo? Imay kayo gayam nagpasya dito'y Palawan. Nakita ka na idasay itiigit ti Baybay. Ti amok, natay kan. Ngam ikarigatak nga inalaw ti biyak mo. Gapu iti dayta. Agyaman naklaw na ikan ka ba to? Kalpasan na. Anya dagiti si marunong anapasama. Nagbali na naragsak dagiti kanito pa nagsarsarita ta. Aglalo, hindi akay nayatan. Anya ti unam. No namin anon nga imbalikas mo nga ayatan naklaunay. Siyak. Ay ayatin ka. Agar arapaap ka lang. Gaputan ni Onesto tay ayatak. Alena, umanugot ka kuman. Ang kasartan. Banag asaan ang mabalin. No addaan taman iti relasyon. Inayat ka akas ko naman. Ngam saan kon amalagip pa dayta. Ladingitek apasakitan ka ba to? Saan ka ngay ayatan? Apaya kasta ti panangkitam kanya ko nesto. Sa, umisisan ka. Umibita ko, ni ti panangarakop ko kan ka, sige ka. Maragragsa ka naklaang. Tanakalala ilo ka kanyak. Amo mo no apay. Ada kayat ko ngay bagakin ka. Oh, anya day jay. Anya nga tanong. Padasin tati maadaan ityana. Maan, amom asaan na mapalin. Napagkatkan katiyag sikog. Kas lang nga minsan anay ti kinaragsak ta no awan anak ta. Manangaasin mo ti Diyos. Napigsaak mat tanti kunak. Kabailat mat nga tanti agsikog. No paggatdak nga igawid na napina. Mapaay kayo lang. Alina, saan na ko mga iramraman nakakura? Kanayon nga oblag, kay sardin na ti agarapaap. Tamasaktan na. Lading itak. Awan ti malagip ko kabayatan ti panaka-amnesia. Napudno anaantaan kami iti relasyon. Arapaap lang day jay. Pangasi mi Alena, di na ko mapanawan. Ayatan ka unay. Saan ka ngay ayatan ko naklangarudan? Ni Onesto tay ayatag. Sandak amay gawid iti panagawid ko iti Ilocos. Alena, awanan ni Onesto asubliam. Gaput agasawa dan kinimaan. Anya? Sana puno na ita. Siyak lang tay ayatan ni Onesto. Nadlaw ko ti pan na kay kulkuling mo kadagiti na palabas ngal daw. Namuakin ni maan ti pakariribo kam. Kunat nun awat nan papa. Asaan mi agasat ti maaddaan iti anak. Mailiw ka no amaddaan iti anak. Sila kurang ka no ti kinaragsak yo. Imbaga namat gayam dayta kata kayo. Ang agpagkat ti biyag na. Saan ko madayta ti saan nyo pagkinawatan? Pagtulagan nyo gagasawa ti nasayat nga ramiden nyo. Agsubli kayo ti doktor. Nasayatin singasing niyo papa. Saan matlaan ni maan ti mailiw amaddaan iti anak. No di kat at-adapay kanyak. Uray siya kunisto. Saan kayo pa'y nakapagkasarili? Harapaap kon amaddaan kayo adagos iti anak. Uray sa anak to pala nga sumrag iti trabaho kintun bigat papa. Kuyugak ni maan iti ospital. Sige, sige. Nuan niya ti patigmaan ti doktor, surutin nyo. Ngamuray may sakuma, ti agbalin nga anak yo ken apukok. Anak, Apay ngay masidog kayo nanang. Anya ti bagayo. manipod pimanaw ni Alena. Saan mo na sinardayan, tinagin inom may ti arak. Nang bayan na kaglemas iti arak. Ay, nabaybay amon, ti panagkalap mo.
Tinabag na ka ba na dagiti kakasinsin mo itay? Nuwan ya't mapaspasamak mo. May samot na ganyan. Amo damat ti may panggap kina Alena. Aglemesak to pa iti tao. Na, anyo day ta nasasawam? Amo yung ay di adatayo pa lang iti Ilocos. Ay ayatag launay ni Alena. Kakaisuna anagunod konti pa na ganyan na. Napukaw ko matlaang. Idi pa'y lang inublag ka, ngam di nakmat impangag. Ay ayatag launay ni Alena. Tapay kat pa nang papasol ni Alina kanyak. Nuapay ka no akinon sinti ka. Inreport ako ba ka no kadagiti agrabang ti pandaka alaw mo ka ni Alena. Wano inyawid mo kuma ijay Ilocos. Tapnuan niya. Wala nang ako ang managing bubukod mababalaw dakkat eh. Hayatag unay ni Alena nanang. Abay, kaliklikot lang daw nisto. Mga nod na nalipatan da. Doon sa di katulong aglablabay ti likod. Mabit lang, umayan. Sir Ronaldo, Alina, si kakating agpaiso. Kasano napasamak di. saan kayong agar-ara paaplaan, sir? Si Bibi Aga. Nakalastak iti daydi at trahedya. Ngapay ngay talang ti panagparang mo. Mawon kayam, nalipatak mo tan. Sumra ka. Agyamanak. Awan sa tikadwayo. Kaya't ko kumakasarita ni Onesto. Agtukaw ka pa eh. Dapat na pa yung ribuar kanimaan. Napanda iti ospital. Orayak ida, sir. Masapol ang makasaritak ni Onesto. Lading itak. Jack mas paalan ti panagarubos dagiti luwak. Jack namnamaan abaybay anak gayam ni Onesto. Jack mas maalan ti tinaragsak kumaan. Isong agrambak ta. Gapot ang mabalin mong kagsikog kas imbaga ti doktor. Talaga saan ka na makatuturan niya? Nasisayat ko man o kadwata ni Papa. Sa balin doon ti panagrarambak tayo into masikog kan. Honesto, mariknak ti ad-adamanan apa nang ipatig mo kanya. Oray may sarang ti agbalin nga anak ta. Naragsaka kon. Sapay ko ma. Ngabit lang. Ni Papa ti umawawag Apa nga ta? Hello, Papa. Mabayag kayo kadipay. Sa dinutayan yon nga gasawa. Aga po kami iti doktor, Papa. Ada kami iti restaurant. Umay kayo dito eh. Sana ka makapanaw ni Tibalay. At dagur oray sa nga ilig at sikati ka sa bulan na. Ha? Nay, sino, Papa? Ay, tara sa inyo di bangan. Tagawid kayon. O sige, bye. Bye, Papa. Sino tati ibagbaga na sa nga ilig? Alena, si kakading agpaiso. Si bibiyag ka? Wen, si Bibi Aga. Kindawag kapanawan na kami kumapailaan kini Onesto. Kaya't ko adwa kami laang nagsarita. Sige. Panawan kayo pa. Apay asaan ka makatimag, Onesto? Makonsensya ka kadi. Kunak mo'y ayatan na nga maapay abinaybay anak. Saan ka binaybayan, Alena? Sinapol ka. Ngam kapunta sa anak ana sa pulan. Tiyam mo, nataya kon kat inasawa mo ni maan asigod akayat-ayat mo. O, pinagkakalayag parang. Sa anak ababalawan. Na amnesia ka. Ngam idiag sublin tilagip ko.
Namuak nga antad asawa. Pakawanan na ko ba? Ngem uray kasanti pa ng babalaw mo kanyak. Saanan ang may babawi ti parag-asawa mi kanimaan. At nakadirong mga pagsangitam, maan. Ay ayatan ka unay. Ngem, kasano ni Alena? Masya nakin ko na. Si bibiyag mat kayo. At nabasol ko. No apay ajak na oray ni Alen. Ngem saan ko nga amo anaan niya siya gayam. Nagawid dito yung nananapin. Ngem awan na ibagbagan. Mabalawam ka din ni Nana Pina. Saan na may isubli lagi ti pasamak? Amo ka na sakit para ken Alena. Ngem sikat ti ayayatek. Malagip mo ka di pa'y day di imbagakin ka, honesto. Ano bilang awan gasat ko? Kailangan nagparang ni Alena. Panghasim. Saan mo na ituloy maan? Dahil ito'y tilaglagi pem. Ay ayatan ka unay. Kung nalpas kayo na nagsarita kini Honesto, nga mapaya mariribukan ka. Jak maawatan ti Marikrit na papa. Maasyanak ka ni Alena. Mabuti nga. Anya ko matipagbut ngam. Awan ka dit ba nagtalag mo iti asawa? Mariknak nga ayatan na kunay ni Honesto. Analakat akin na ang aungaminin ti pasamak. Nalapit at ay tati na ito di nga mapasama. At daga po na titunggal pagtang, iha. Oray ka ipapanan nga adda agsasaga ba, papa? Nasakit ti maawanan ni ti patpat kan. Amok. Ngam ko nada, no adda mapukaw adda matumtang. Amok nga adda na ikari aparakin ni Alena. Naimbag, tababalin pa ilapag na edad, da ito'y balay tayo, iti day di tatag mo. Anya ti plano nga ramidan, anak ko. No apay simurot kayo pa lang dito Ilocos, nanang. Nagbati kayo kumana, iji Palawan. Kinasaritak dagiti kakasinsin mo, nga iso da pa lang ti makaamu ka dagiti napanawan ta. Saan mo asinumpatan ti saludsod ko? Ay ayat taglaunay ni Alena. Nasa isaya at laangan amatayak lanang. Anya, ay sus apo, anya day tan may bagbagam. Abangan doon yaman na ti pagpanunuti maramidan Aramidak amin, nanang. Tadito'y puso. Ay ayat taglaunay ni Alena. Saan mo apilitan at nagikuha ang timpadag asaan anay kariparakan ka, anak ko? Agasawan na Honesto kan maan. Awan ti sambali a pagpilyan ni Alena no saan nga ayat na. Ala, papustuyan ka, iti anyaman akay at mga ramitan, badong. Ngam saan ka kumagdardarasutos? No talaga na pudno ti panagayat mo ka ni Alena, iparitam padagnagam. Apay asinurot na kailangan ha. Anya ti panggap po ba to? Kagurugura Ayatan ka unay. Saan mo ka diyan ang nagtimbag ka? Kagurugura ka. Basol mo ti amin. Pakaunan ako ma. Juan. Ako tadito'y kaongga. Ay ayatan ka unay, Alena. Saan mo nga ulit-ulitin abalik sanday? No naadaan taman iti relasyon iti. Saan ko amalagip? Ginundawayam ti pan nakapukaw ko iti lagip ko. Aramidag amin nakabagla.
Tapno masursuro na kaya. Alena, sika, di kay papanantibiyag ko. Pumanaw kan. Kat saan kanton ngagparagpay kanyak. Maawatam. Pumanaw kan! Amo ka nasaktan ka. Masaktan ang mga... Walang basok ko. Nakasagana ka mga authority ang yaman. Anang bintutak. Alena. Alena, awan pa ni Honesto. Madamdama pa iti sangpat na. Sikat ti gaganak. Awan ti amo kabasol ko. Maawat at tirik nang. Ngam nalabit anay karida gito'y apasamag. Saan mo nga ada pasakitan tirik nakmaan? Sigurado ka nga ayatan na ka ni Honesto. Anya ti kahit masawan iti daytan. Awan ti panagduadwak ka ni Honesto. Di na kuman inkasar. Kan, siya, ti umuna nga ayat na. Ngam no sa anak ko maanapukaw iti imatan na. Anya ka di at talaga ti kagaram, Alena. No panggap mo ti mangrakrak iti panagdenami. Ibakakken ka. Saan to ang mapasamak dayta? Ma, nasika nga ta tinakapasamakan ti amin. Anya nga ta ti marit na. Saan ako man nakonsensyahan, Alena? Amo, saan mo ang nagayayatan ti amin? Yung narapit, saan kayo ang naikari iti tunggal maysa ka ni Honesto? Kat da kayo tinaikari iti tunggal may sakasta. Nasaan ti maawanan iti patpatgan. Kama mo, ada na ituding aparaken ka. Ang makaipaay iti pudno a pagragsakam. No kastamot laang ti bagbagam kanyak. Panawan kan. Oh, Alena? Makakura ni Alena apimanaw. Masyanakan ko na. Awan mapalin ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, maan. Apay hagluluha ka. Anya tinapasamak kan ka. Maasyan ako na ni Alena. Saan ka amaawatan? Mabitlaeng. Nagkita kayo kadiki ni Alena. May dito'y balay. Diyan ka monoan niya talaga tapanggap na. Nalunag tirik na. Kasi man, saan na nagay-ayatan tinapasamat ko na. Namabalin la kumasya kundi ang sakripisyo. Anya di kahit masawan. Agasawatan. Sikatipod nung ayayatek. Ngam namanggag ni Alena day tang ibagbagam. At adalaang ang masaktan. At lunek. Nagbasudak. Yamok. Natayin ni Alena. Aging ka nagsubli tiriknakin ka. Ay ayatin ka unay, Honesto. Sikatiragsak ko. Ngam, kasano amananam ko tipod no aragsak. No amok nga ada puso nga agsagsagaba. Nakitak ni Alina ang nagapoy ti balay da Sir Ronaldo. Saan na anadlaw nga dakit asideg na. Naimatagak ti padang pudas na kadagitilwana. Nang, basol ko ti amin. Nagbalinak ang managing bubukon. Kapoy tinalaos a panagayat ko kini Alena. Ita, naamiris mo lang ang tibidot mo.
Ti amok nanang, magunod kon ti panagayat ni Alena. Nagunod mo kag paiso ti panagayat na. Ngam kalpasan ang nagsubli ti lakip na. Saan nga amo, tinapasamak ka na kayo. Kasaritak lang ni Onesto nanang. Kalpasan na, agsubli tayo ni Di Palawan. Ipaay kon ti waya-waya kini Alena. Ket saan kunton ariribukan pay. Onesto, pakawan na ko ma. Nakasaysaya at kaagayam. Ngamsyak ti makagapo. No apayasan kayo nagkatuluyan kini Alena. Saan ka amawatan, Badong? Siyak ti nakaalaw kini Alena. Ingagarak asan ngayon pakamuking ka. Gapoy tinalaw sa panagayat ko kini Alena. Di mo lagi panday ta. Saan na maisubli kinapalabas? No talaga ngay ayatam ni Alena, ipariknam. Honesto, sika ti ayayatan na. Saan na mabalin? Sikat ika-ikarayan ni Alena, Badong. Nunas kan nga aramam. Aramidam. Pang-aasim. Di mo gamdan ti mga rakop kanya, Kalena. Nagpakadak kinimaan. Ket si papalubo sa makipagkita akin ka. Tagtalik kanyak. At adalaan ang masakitan. Apay nga ron at ang kisinara ka kanya. Gapoken, Badong. Iawanan ba in? Pagkalmahan ko matirik nam. Ay-ayatan na ka ni Badong. Dahil ta tinadlaw ko kenkwana. Ginundawayan ni Badong ipanakapukaw tilagip ko. Nalabit. Saan nga umno ti inaramid na? Ngam ka po ta ay-ayatan na ka. Laglakipam ko ma. Naaddaan kayo iti relasyon. Saan ko ang malakit? Anyaak? Apay, anya ti pagkitkita ang kanya kunesto. Nababa klase a babae. Adayo a panunutok dahi ta. Gaputa kabayatan ti panagayan ayat ta. Nakitak. No kasano ti kinasinaw mo a babae. Ngam insukat nagkanimaan. Nagay ayatang kadi. Tinapasamak kanya. Saan mo ko maapanunutan dahi ta, Alena? Di kayat ko apananutam. Kabailam asursuruhan nga ayatan ni Badong. Ngam si kalaang tay ayatan. At sa anak ton nga agayat pay. Saan mo ko maasawan ti kasta? Saan mo arik panti posong para kini Badong? Kami ti gundaway amang iparik na. Iti panagayat na ken ka. Ang mga no, damalipatan yung ikargay ti bagyo nanang. San tayo nga amo no makasubli tayo pa dito Ilocos. Badong, desidido ka din iti daytoy a pangedeng mo. Masapo lang makasubli tayo ni Di Palawan nanang. Tanabaybay akon ti pagbiyagan tayo ijay. Ibagam man kanyak ti pudno. Saan ka di anasakit tinakam mo amang panaw ka ni Alena? Ayayat ako ni Alena nanang. Ngamintin saan ko na makit kita. Mabali na malipata kon. Amo na ka di pumanaw tan ditoy. Saan na nasken ngagpakadaking kuha na nanang. At adala nga masakitanak. Makanayin kanyak anariknak nga inayatnak ni Alena. Ala, ituloy ko nga rod ti magirubot ka dagiti arwaten ta. Ngam sakbay a pumanaw ta. Intanto agpakada kada onesto kan Sir Ronaldo. Saan mo kumaliplipatan? Di kita saya at da kadata. Kaslaawan samot ti tao.
Nakarikap tiri daw kang dagiti tawa. Awan ti ari magmakiti unag. Alina, Ni Sir Romualdo. awan ang tiagnad dita. San ka di nagbakada na madungkan pina nagsublidan ni Palawan? Kunak mo iayatin nak ni Batong. Imanaw ka din nagpakada kanya. Hindi mo ida nagbakada kada kami kani honesto. Naibagada asan danton ngagsublibay. Anya. Sige. Mapanak nga rodan si Romualdo. Masaktan akong matlagaya. Nay, apay ngay may dakdinanon pa dito igit ti baybay nanang. Agawid ako man. Itay pa'y asim mangput na giti kakasinsin mo. Imbaga na kanya ka nagbati ka dito eh. Naimasak tinang buya iti panagbatak dagiti daluyon. Pampanunutak adagiti agsubli-subli a daluyon. Awan nga tate agapoy dya Ilocos nanang. Maawatak ti kayat maasawan anak ko. Ag subli-subli ti lagip kan ka, san ka di? Nanang, Manipod na kasublita dito Palawan, kanayon na namalmalday ka. Pinalpaliiw ka matkat anak ko. Kanayon anak ad-adayo ti turong, ti imatang mo. kumusta nga tan ni Alena, nanang? Amok nga isot pampanunutan. Kan amok akaili mo unayan ni Alena. Kat nupod no nga ay ayatam. Apay adi mo iparik na kan kwa na. Paliiwam nga arman, anak ko. Agpaiso ka di maani ha. Agdadagsan kan. At dapay kit din at kayo ti maragsakan, Oo. Papa. Amumbet nga di pailaang kayat kun ti madaan iti apo ko. Papa, kitain niyo man yun, Ernesto. Ha? Mailib sa una yan kun ni Alena. Jack mutkit di mababalaw. Pwerag sangit, wen? Talaga kaya't mo magsangit, ha? Oh, kita, agluwakan? Sa balik amat nga ginawa niya. Manangimon. Hoy, sa anak ngagselos. Luan ni ragsak na ito'y. Kaya mo, sa anak ko nagsikog. Ti am, no sa anak ko na makailiwliwag iti. No sa anak ko mga imay dito syudad. Ang mga no jak mga pinalipatan, no kanayon ko ang makitkita ni Onesto. Asino ka ta dito'y umawawag? Hello? Alena, kumusta kan? Badong? Sika? Mailiwag unayin king ka, Alena. Mas dao kang nga ta, no kasano alak tinomiro man niya. Namamok ti may sagayim mo ngay may nagpasyat ito'y. Awan ako ni Jay Ilocos. Nabayagan nga daak dito'y Manila. Amo ka di mo magustuhan dito yung ibaga king ka, Alena. Ngayon saan ka malipatan? Ayayatan ka unay. Nupod nung ay ayatan nakbato. Apay-apay manaw ka adi nagpakpakada kanya. Simbang put kagaya man manipo di Puerto Princesa ba dong? Sino na ito kadua man napinta sa balasang? Kumusta kayo nanapina? Sandok samot ta na malasin. Napintasak ka di una yan? Alina, si kakadingag pa isa. Kung naktupay mas dao kayo, nana. Di yun naman na makita yung pay ni Alena dito palawanan niya. Kaya't mo asawan ni Alena ti ginagaram ije Puerto Princesa. Adun sakit di tidiyo amo, nana. Agalwad ka kanyak ba dong? Adabasol mo kanyak. Ibain nakgayam kininanang mo. Apay ko mga ibayin ka, kat ay-ayatan ka unay. Kaya't ko lang asuprisaan ni nana. Nakaragrag sakak launay, Alena. Gaputa idipay. Inay-ayat ka an itikas tala unay.
Napanunot ko nga gusto ti pamagbaga ni Honesto kanyak. Nakaikidingag idin nga ikang kaitigundawa e mangiparit na iti panagayat mo. Pinanawan nak. Nagbabawuyak na idisan ko pa nagpakadaking ka. Nagbali na ka nakaled di day ide. Naragsak ka itan. Saan ka kadya naragsak? Agpada taan naragsak. Ayun gayam. Nabayagon ajak nagawid ijay lugar mi. Kaya't ka ko mangayam amo kadagiti dadakkel ko. Ah, una, agbakasyon ta. Ayun gayam, kumusta nga tan ni Honesto? Nasaya at dadya agayam, Alena. Aran, dakilin ta dyan mo. Iti saan na mabayag. Agpas ngay kantan. Honesto. Oo, apay. Agluluwa ka. Nukas pangarigan tadakas tigasat ko agpas ngay. Di mo to kumabaybay ang tiyanak ka. Anya na ta sasawan. Honesto, nadasa ngayon niyo. Sino pa pa? Dumanon kayo latan iti salas ngayon da. Gusto. Kita lang. Dabadong kan Alena. Saan kan sapay amasigog iti pumanawag? Dandani kan samot kan agpas ngay. Kamaudyanan na, Alena. Adan tumitlangan anak mi ka ni Honesto. Oh, Badong. Saan ka matamatimtimag? Agtimag kamot ngamin abadong. Ah, Honesto. Agyaman naklaunay kan ka. Agyaman iti panang bagbagam iti kanya Honesto. Nalawlawag ak ti panunot ko. Mama ati akitan asaan taan na ikari iti tunggal maysa. Alena. Nasaan malagi panday di pasamak? Agyaman tagat di ita nakalasat na. Ket natakwatam animaan ti pudno ngay ayata. Saan tan alagi panday ta? Naragsak ti ayan ayat ta idi. Ngam nakibiyang dagiti pasamak. Pasensya ka. Yak magawid ti panag-ubos na iti luwag. Ngam naragsak iti ayan ayat may kinibado. Nadungo amang ipatag. Baraga pa karagsakak unay para kinibadong. Naragsakak para kada kaya dua. Tanabiro kam tipod no nga ayat. Oh, naglungpon ti apo ko. Papa, Honesto. Oo. Pinagluha ka. Kapaspas ngay mulaan. Unmat nga may niha. Rumba nga maragsakan ka, tanakapagpas ngay kan. Kinawanda ka sa napasamak yung kada kayo nga gina, nang runaking ka. Day tati pagsakitang papa. Kunak no tsak kapahilan ti agpas nga iti agpaspas ikalak. Kunak no kanibusanan mo tintipiyag ko. Ay, apa aya iha. Lipatom daytan. Agpapiksa ka kiti. Kung nati doktor, ngagtalinad kayo pa ilang agina dito, iti sumag mamanong aldaw. Maan. Ayayatan ka unay. Patpatgan kayo iti anak ta. Agyaman ako, Nesto. Ayayatan ka unay. Naan-anaya ko na babae. Nalaglag daman ng tipatag-patag ta. Ken naragragsak ti panagdan nata. Tantan anak ta. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang agyaman na pagayam.